เออเล่นเสร็จแล้วดูนายอาร์มต่อ โอเคเล่นเลยแล้วกันเกียรต่อตอนนี้เล่นจบไปแล้ว1/5ในฉากนี้โอเคนักแสดงผู้สมัครประมาณการแสดงมาเริ่มฝึกกันเถอะเพื่อสักวันที่ได้ยินเวทีเดียวกันเหลือเซฟไว้แล้วก็โอเคแสดงว่าทางด้านบนเยอะดิงั้นเริ่มตรงนี้แล้วกันเหตุเกิดเพราะยูจินหายตัวโอเคต้องไปตรงนี้เหรอมันจะเดินช้าๆหน่อยแหละแต่ไหนยูจินก็ต้องเล่นน้องมาไหนคือไอดีผมไม่ได้มีตัวที่ปกติอะไรเยอะแยะขนาดนั้นหรอกคือถ้าเล่นกับโนเอลได้แต่โนเอลก็ต้องสลับของอิโตะแค่นั้นแหละแล้วก็สลับดาบเขาทีมหินก็ได้โนเอลโกโร่จุนจินคิดไม่ออกบอกตรงมาเอาพรีโดแล้วกัน I will protect you. ออกมาเลยใส่ทีมนี่แหละแล้วก็เบรกขอนิดหน่อยตอนนี้ใส่เยอะสีกลาแบบธรรมดา ER 200เหรอวะโอเคเป็นเซอร์เพนยืมหน่อยแล้วกันดาบโคตรดีสแตทสวยทันทีก็โลนี้โอเคไม่ปัญหายืนจินรถ ER ใส่หอกโพไท2เอ็มเบมป้องกันล้วนเล่น4หินทันอยู่แล้วกดดาว2พรสวรรค์8อัพได้9แต่ยังแล้วกันไม่ค่อยได้เล่นฟิโดโกโรโนเอลโกโรยังไม่นับเลยมาเล่นได้เล่นก่อนฮัลโหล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  Steady as stone. Can you put a few more adventurers on the case or something? Please have faith in her. Yinning, we're back. อ๋อโอเค Yunjin, are you okay? Are you? No, I'm fine. Look, I get it. You have to take better care of yourself, okay? We're just lucky we had the traveler to help. Well, I would say the best way to make it up to our audience is to give them the best performance we can. While I'm off stage, as long as there is something, anything. You know, you. So, what's your on? ทางนี้ก็จะลดด้านล่างเซฟไม่เฟิร์สแล้วกัน Exactly. Just think of all the people coming from far and wide just to show you their support. Why do you make it sound like they are coming to see me and not the show? Well, same difference, isn't it? I don't think so. They seem quite different to me. Well, either way, you're quite right. I mustn't let down our audience, especially those who came from afar. แดนเหนือไหมครับ And I certainly mustn't make you come out looking for me again.
So I suppose I will put my training exercises on hold for a while. Whew. I'm glad to know that the brightest star in my troop is finally gonna start listening to reason. I'm gonna head back and see how the set is coming along. Don't go disappearing on me again. All right. I'll head back and do some rehearsing. It's no substitute for first-hand experience, but it should still help me iron out a few issues. ได้มากกว่าค่ะประสบการณ์โดยตรงด้วยนะ Speaking of which, I haven't even thanked you properly for saving me. If you are free after the show, come and find me at Hayu Tea House. น่ารักโอเค20 ถึง 20เลย ไม่ได้มานานขึ้นไงวะ พี่ขึ้นทางดูได้ไม่เป็นไร I'll catch up. What should I put in? อ๋อตรงนี้เอง Leo Opera is really something, but Leo Opera performed by Miss Yun, now that's something else. Thrilling performance. I've never seen anything like it before in my life. Your reputation is well deserved. ครับเอาจะสมัครใคร Well, I've had the pleasure of seeing the talented Miss Yun on stage many a time in the past, but the songs still sound fresh and new every single time. คือ ต้องเก็บ ยังไม่ได้เก็บ It's been barely a few days since I last saw you perform. But once again, Yun Jin, you've progressed by leaps and bounds. ครับ You're far too kind, both of you. I'm still new to the profession, but I promised myself when I joined the troupe that I would strive to develop myself as a performer every day. And I wouldn't be where I am now without everyone's faithful support. Nonsense, you're too humble, Miss Yun. You're a major celebrity. Who in Liyue hasn't heard the name Yun Jin? In the circles I move in, anyone who says they've never seen Yun Jin on stage is at risk of getting laughed out of business. As it happens, I have a business meeting at the Shinue kiosk with a client who is also a big fan of yours. So, I was wondering if you'd perhaps like to join us for the meal. Oh, me too. I booked a table at the Lioli Pavilion and was hoping you might join me. อ๋อ I'm terribly sorry to both of you, but I won't be able to make it. Terribly I'm very grateful for the invitations, but I'm afraid I already have arrangements for this evening. Isn't that right, Traveler? Okay, you have plans, but you're really gonna pass this up? Wait a second, you're... เออเว้ย Well, I guess Good. it's not going to work out today, then. Maybe another day, Miss Yun. อ้าว
They took off pretty quick. Do they know something I don't? อะไรอ่ะ I guess I'll be leaving too. Wouldn't want to cramp your style. ก็แค่ช่วยโลกหรือเย่ไว้ Take แค่ care, นั้นแหละ both of you. แหม Sorry that I can't see you off. ใช่ Thanks for coming to my rescue. Again, look at you. You're a national อื treasure. ม Even Gentry Moutsai is in awe of you. I feel a little sorry for Shinue Kiosk and Liuli Pavilion. I just hope the food won't go to waste. ช่วย I กันมา didn't think we'd be able to get a seat this late. เอาไปที่ช้อนเลยเอาไม่ใช่เหรอ But it's fine. I have a better place we can go. Let's head downstairs. I owe you a big thank you tonight. เจมนะเฮ้ยคิดบ้าเลยเด็กคุณรู้ตรงนั้นเป็นเมืองอ๋อเขางั้นโอเค Miss Yoon? Oh wow, it's really you. I have just a few questions, if you don't mind. Hey, get back here. Oh, Bitsy girl, you don't have a clue what you're doing. Are you a journalist? If you'd like to arrange an interview, we'll have to liaise with my manager. Sorry, Miss Yun. Don't mind her. She's just new and still learning the ropes. We'll leave you Miss Yoon, I'm interested to know why you added a silk dance to the scene where the divine damsel makes her appearance. เพื่อนเรามาบ้านไหนในฉากเปิดตัวแห่งเทพธิดา You noticed that? Yes, based on the original script, that scene would see your character perform the Adeptus Walk. But the addition of the silk dance meant that the whole way you carried yourself was so much more... Animated. เรียกว่า มากขึ้นปะ Yes, but delicate and graceful like a crane. อ๋อแล้วเป็นส่วนขึ้นสายโลกอันนั้นแหละ Oh, sorry. Which publication are you from? How come I haven't met you before? Oh, well... we're from the Steambird. Steambird I am เหรอ Yi, the editor-in-chief. This young lady is Shuryun, one of my journalists. We were based in Fontaine. Just recently we made the move back to Liyue. อ๋อมาจากฟอนเทน Oh, I see. You're from the Steambird. Then it's no wonder. Your journalist has clearly done her research. นี่ชาวนักข่าวด้วย Very kind of you, but really, my level of knowledge is very basic compared to yours. Hey, Miss Yoon is throwing you a bone here. Make the most of it, okay? Talk to her! Talk to her! Actually, I'm afraid there's somewhere I need to be. And I'd really need to clear this interview with my manager. อ่ะเซฟตี้แล้วกันนะ Yes, you're right. ลองจบแบบนี้ I'm ดูป่ะ very sorry, but I'm afraid the troupe is pretty strict about the rules for this kind of thing. So we'll have to do this one by the book. Please liaise with my manager, and we can do this interview another day. จะ The เป็นคนทั่วไป Steambird ต้อง is แหก a กฎแล้วล่ะ highly reputable publication, so I'm sure my manager won't give you a hard time. Once the interview is arranged, I'll be very happy to answer any and all questions you have. But... fair enough. Sorry if we're being intrusive. Please forgive us. We'll leave you in peace. Hey, come on, quit dawdling. Yes, I'm coming. Bye, Miss Yun! Hey, wait! That's the wrong way if you wanted to talk to my manager. ไปแล้ว Oh well, never mind. I have a friend who works for a paper. I'll ask them later. For now, though, the top priority is making good on our plans. Now that I think about it, I've turned down 3 social engagements tonight. นั่นสิ Come with me. Our plan is the only one remaining, so let's make the most of it. ท่านี้น่ารัก บริษัทสปาย ดูสิ
มันมีท่าไหนบ้างวะI can smell the fragrance of food in the air. Yes, Cherhu Rock is definitely the place to go after a performance. Oh, you're a fan of Chef Mao's cooking too? ใช่ In restaurant's blackback perch stew is hot, spicy, and fresh. But it's not kind on the throat, so unfortunately I can't eat much of it. Also, it's a bit cramped in there. I prefer open-air restaurants. Hey, have you been to Chen the Sharp's place before? His grilled tigerfish is the best around. Third Round Knockout and One Min Restaurant are both great restaurants. But when it comes to barbecue, this is the place to go. Enjoying some nice food and drink, sitting by the hot coals in the cool breeze. Let's go. ถ้าวางมือแบบโอ้ก็คนตีดาบเองเอ๊ะ Tigerfish! Grilled tigerfish, hot off the grill! Oh, hey there. Is this a Miss Yoon which I see before me? It's been a while. What'll it be? The usual? Yes, please. I'm out with my friend today. Let's start with a plate of stir-fried meat and a handful of skewers. โอเค And of course, some grilled tigerfish. Two, please. One with just a hint of chili. And the other one, Got it. Your grilled tigerfish will be ready soon. Do you want any drinks with that? Yeah, I don't advertise it though, because it's just something I'm experimenting around with for fun. อ้าว Miss Yun likes a drink with her barbecue, so I ended up getting her to try them out for me. So, would you like some tea or? anything new? Well, I managed to scrounge some milk from Dongsheng next door. A merchant from Mondstadt told me a while back that there's this popular drink doing the rounds there called milk tea. ชานม I tried my hand at making it too, but the response has been kind of lukewarm. Still way off being ready to add to my menu. Tea with milk? Sorry, milk tea? It might not be the best thing for my throat, but if I'm just having a little taste, I mean, I think it should be fine. Oh, but what about you? Anything you want to drink? Okay, let's get yours in first. And then, มันต้องจบแปลกๆแน่เลย I'll have one of each if that's all right. I'd like to try them all. อ๋อ Okie dokie. And here's your tigerfish, fresh off the grill. Come on, let's enjoy it while it's still hot. Piping hot barbecue นี่ in a ฟิน nice สุดๆ cool ไปเลย drink is the best sensation. best sensation That was great. Shame about these drinks, though. I only had a little sip of each one, so there's a lot left over. อ่ะไพมอนดิ Well, I mean, I could just drink them, but they're a little bland for me. Nothing that special. I guess he must have toned down the flavors to make them palatable for a wider range of customers. อืม We could just add some flavor back in? In fact, do you know the hot pot game? ฮะ Let's play the hot pot game with the leftover drinks. I'll add some extra ingredients based on my tastes, then you try to guess what I added. Sound good? Don't worry. After mixing in the new ingredients, I'll also drink half, so I won't add any weird stuff. อ้าวแล้วไง We don't need to worry about every last detail. Come on, I'll go grab some ingredients from the shop next door. เดี๋ยวจบกี่โมงวะเนี่ย
Hangout เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงแล้ววะ Okay, get ready. Oh, and no peeking. It's ready. Let me try it first. Pretty good. Your turn. รสชาติท้องทะเลอีกทีดิท้องทะเลเกล็ดแข็งละเอียดนุ่มนวล Huh? Oh, just regular facial expression control. ตรงๆจำไม่ได้ Besides, it's nothing that unusual. I think it tastes okay, doesn't it? มันเหมือนแปลกๆอ่ะ So did you work out what ingredients I added? แข็งๆนุ่มๆแล้วก็อะไรต่อเต้าหู้ You guessed them all เฮ้ย correct. ถั่ว You seem to have a well-developed palate. เฮ้ยถั่ว We can try some more combinations next time. เดี๋ยวก่อนแป๊บ I wonder what kind of new flavors I could create with some more traditional teas, like pine nectar or snow blossom. พายเนคเตอร์กับสโนว์บลอสซัม I can't wait to try it out. I'm getting excited just thinking about it. Huh. Well, people do often say that getting deep into a character is about identifying the part of you that is similar to them and bringing that into the performance. So in that sense, I can't say it's incorrect to conflate an actor and the characters they play on some level. There are many more sides of me than the few you see on stage. So ultimately, yes, I am not the same person on stage as I am off stage. Sometimes, when I get letters from people, I can tell from the way they write that they see me as someone cold and aloof. I can write back, but I have to be very careful about what I say. Likewise, when I get invited along to banquets and so on, I have to make sure to keep myself calm and composed the whole night. I bought you one drink, okay? That's not a license for you to start saying weird stuff like that. Well, never mind. You seemed like you were being sincere. I'll let it go. All I was trying to say is that everyone has many different sides to their personality. And if you get fixated on just one of those, there's so much you'll never discover about a person. I mean, if we hadn't had the chance to hang out and chat like this tonight, there are things about you I might never have gotten to see. Like the mighty and distinguished traveler, diligently reviewing my hot pot drinks. Me? Serious? On stage, I guess. But off stage? Just think of me as another one of your friends. Just one who happens to have a flair for the dramatic. So, friend, what shall we do next? Something to remember today by? ถ่ายรูปไหม Get a photo? You mean capture this happy moment for posterity so we can look back on it later? Sounds good. Let's have the food stall in the background. Now how should I pose? ฮะถ่ายรูปจินเนี่ยนะ Yes, like this. I'm ready. มองอะไรอ่ะ ต้องแบบดีปะโอเค
เจ๊งไปไหนไม่เป็นไรหรอก It looks good. I hope whenever you look at this photo in the future, it will remind you of the good time we had today. Hold on. อืม How is one photo going to be enough? We'll both need one if we want something to remember each other by. นี่ You take this one, and I'll take another photo of you. นี่ But could you find another location for us? I'm thinking somewhere around Feiyun Slope with a good view. I'll join you in a moment. I have something to prepare here first. จำสถานที่จำได้เมื่อวันใด Sorry to keep you waiting so long. You'll see. The view here is great. เป็นกลางคืนใช่ The เลย lights, the buildings, it's the ideal spot. I could see you chose it carefully. Yes, this angle is perfect. Okay, strike a pose and close your eyes. น้ำตาลง Yes, please. Quickly now. เสียงเปี้ยะไม้แตกด้วยลงพื้น Get ready. 3, 2, 1. Open your eyes. โอ้เช็ดเคที่เป็นเอเธอริอายากาศโกรธตายอ่ะ ชอบ Flags up. Thank you. แต่จับดีอยู่จับดีมาก ชอบมากเลยหน้าเวทีต่างชาติก่อน แต่เดี๋ยวว่าต้องตอบอะไรผิดแน่นอนนะ We can try some more. I can't wait to try it out. I'm getting excited. Huh. Well, people do often say that, so in that sense, I can't say it's incorrect, but there are many more sides of me. Sometimes, when I get letters from, I can write back, but I have... Let's see. Do you think so? So you prefer the way I am on stage too? ต้องตอบมาค่อยเดียวได้แท้ Fair enough. After all, every detail of my onstage presence, from the songs to the costumes and makeup, is carefully crafted for maximum appeal. And I've worked hard to try and cultivate an image that appeals to everyone, regardless of age or gender. But if I can't lighten up and joke around, even with my closest friends when I'm off stage, that's a real bummer. Never mind. Talking about this is just going to kill the mood. Tonight was about me showing my gratitude to you. So, did you have a good time? Like something to remember the evening by? A souvenir, perhaps? เจ้าถาม Anything คน you แร can กเสร็จ think of? Okay, here you go.
Well, people ask me for autographs all the time. Usually, what they want is a signed picture of me on stage. Apparently, that makes it more valuable. แสดงว่าก็ตอบเมื่อกี้ว่าอยู่นอกการแสดงก็น่ารักกว่ามันดีกว่า Yunning suggested that I keep a bunch of them on hand at all times to make things easier. Ah, yes. That one is a picture from the Divine Damsel of Devastation. I have one just like it on my wall at home. Hey, are you guys talking about Miss Yoon's autograph photos? อุ้ย I have one in the store too. มีบทเลยเหรอ What do you think? Is this souvenir valuable enough for you? จะไปค่าเดียวอะไรวะอะไรซึ่งความรู้สึกของที่เล็กก็ของไร้ค่าสิ่งที่เราจำจริงบางทีมันใช่ภาพที่เป็นมีลายเซ็นก็ได้ไฟดับซะแล้วดีนะตอบดีเว้ยแม่งก็ซวยอ่ะจบแย่เลยจบ3มันต้องจบในส่วนของแต่ว่า ต้องให้เขาอยู่กับนักข่าวลองดูHey, Kat. Are you a Sorry, Miss Yun. Miss Yoon, You yes, animated? yes, yeah. Oh. We were based in. Oh, I see. Then it's no wonder. Hey, Actually, ไม่ได้ไปลองดูทางนี้ what about our plans? เฮ้ยหาใหม่ได้ไม่เป็นไร Really? Okay, sure. Oh, thank you. Thank you so much, Miss Yoon. great. Thank you both kindly. Let's find a quiet place and get this interview underway. Oh, I see. So that's why you added the silk dance in this scene. Yes, exactly. Doing it this way not only allows for more physicality in my movement, it also means I can make better use of the stage and transition into the scene more quickly. Ah, okay. So there was even more to it than I thought. So wouldn't it make sense to contrast this with the Dongtang Appassionata section that comes directly afterward by making the latter a little more sophisticated? คืออะไรอ่ะ I think I know which section you're talking about. Ah, sorry. What am I saying? This is a fixed อ๋อ formula. เปลี่ยนท่าเอา My suggestion would completely break the format. No, it's okay. It's an interesting idea for sure. I'll give it some thought. Thanks for the suggestion. Really? Wow, I'm so honored. เซฟไปได้ Shoyun, maybe it's time to move on to some of the things our readers would like to know about. Oh, okay. I was also going to ask for your opinion on the set and the costumes. วิธีการจัดการ Yes, well, I'm sure Miss Yun has countless pearls of wisdom she could share on her chosen craft. But, not all of our readers are quite so, artistically literate, shall we say. A lot of them really just want to know more about you. You know, what does Yoonjin do when she's off stage?
Excuse me? ยัง When I'm off อื่น stage? You know, you're a major celebrity, and a lot of our readers are interested to know what life is Yeah, like yes. for you. What kind of place you live in, what kind of things you eat, clothes you wear, things you buy, that whole side of things. A day in the life. Besides rehearsing, a day in my life isn't really any more interesting than anyone else's. Nonsense. Of course it is. Just think how many people were at your show earlier. They come from all over just to show their support. In fact, a relative of mine has a daughter who's been saying she wants to broaden her horizons เป็น recently. จบ She's been looking for a chance to give you a jade hairpin as a gift. Oh, โอ้ it's against the rules of the opera troupe to accept private gifts from patrons. Could someone out there be accepting gifts for the troupe under false แอบ pretenses? อ้างครับ I must get Yunning to look into it. I mean, it wasn't a big deal. Just something she said. Forget I brought it up. So, I saw Gentry Maltsai and the Snezhnayan gentleman come down from upstairs. Are they patrons of your shows too? So, what are your thoughts on Snezhnaya and the Fatui? เห็นฟ้าทุยแล้วมันขึ้น I'm sorry. This is my first interview, and my notes are becoming a total mess. I might need a moment to pause and reorganize them a little. Otherwise, I'll never be able to work all this into an article. Mr. Boye, maybe you should take a look too. Don't be ridiculous! Stopping an interview halfway through to organize your notes? What are you talking about? นะ Hey, all right. Miss Yun, we'll just be a moment. Oh. I'm fine. It's not the first time I've been asked questions like these. The last time it happened, Yunning stopped the interview for me. But the next day, the tabloids were full of articles like dramatic exit, Yunjin storms out of interview, and Miss Ladida opera star is too good for our questions. อุ้ย Yeah. So from then on, Yunning said all interview requests have to go through her. อือฮึ I used to think I could hold the troupe together just by putting on a good performance. But now, I have to make sure I concentrate on my actions off stage too. Oh, นะ you mean Fanarya and that crowd? I cherish them as members of my audience too. แฟนย่าย But there aren't many people like them who can appreciate all the nuance in a single viewing. โอเค How did Shuryun end up working with an editor like that guy? Something feels wrong there. นั่นสิ Ugh. They could be back at any moment, so I should stay here for now. But could you go look into it for me? แน่นอน If you find out anything, come straight back here and let me know. โอเคแต่เสียงมือแต่การกระทำงานใส่ They must have left the tea house by now. Let me know if you find anything out. โอเค ไปต่อไปนะ Just how can you be so cruel to Miss Yoon? Keep your voice down. Whatever you got to say, it can wait until we're out of earshot. We'll both be in hot water if Yunjin finds out. What's wrong with you? Why can't you get it into your head? Quit asking dull questions and start thinking about how to win over our readers. Do I make myself clear?
I don't think you realize what a golden opportunity you have here. How many journalists would give anything they had to trade places with you right now? Huh? Ever think about that? You just don't get it. Miss Yun has put her heart and soul into... Enough! Stop yelling in public! Or do you want Miss Yun to hear about all the lies you're spreading about her? Oh. Me? You're the one making everything up. Ah, well, you sure seemed pretty happy chatting to her, so don't act like you ain't a part of this. And don't forget the contract you signed. Come. We'll continue our little chat over there. You need to listen and learn, young lady. I... Are you ready to stop whining now? Do you have any idea how rare an opportunity like this is for a small-time paper like ours? Just think of the sales if we can get an exclusive. We'd have enough to cover your salary for 2 lifetimes. But what about us pretending to be from the Steam Bird? Aren't you worried she'll find out? You really think she still would have talked to you if I hadn't told her little white lie? Besides, what have you got to be afraid of? As long as we make it sound like an eyewitness account, how will she be able to refute it? Heck, if she actually presses the issue, I'll probably have to thank her for keeping it current for me. This is horrible. I will not let you treat Miss Yun like this. I don't know who she thinks she is anyway. Oh, I sang a couple of shows, so now I'm a national superstar. Give me a break. No one wants to read about your sopranos or your falsettos. We give the readers what they want. That's how this business works. Nah. Case in point, that blonde gal seemed to be getting along pretty well with Yunjin. There's definitely a story there, even if there isn't. Ugh, that's enough. I'm reporting you to the Millilith. Report me? What for? Libel? Identity theft? Good luck with that. I haven't written anything. Where's your proof? You'd better tread carefully, Missy. First, you neglect your ตัวเชลมิดซี่ด้วย Now you're trying to get in the way of mine? You signed the contract. You know full well the consequences. If you sabotage this interview, I will make sure you lose everything you have. I will ruin you. You understand? Why? Oh, why did I sign that contract? Well, think very carefully about what you're going to do. This is a rare opportunity. Now, I need to think how to phrase these interview questions. You. Hey, wait! ลงได้ไหม Shit. Huh? Who are you? Ah, the one with Yunjin just now. So, you've been lying in ambush for us, huh? Hey, come on, scram! Okay. Okay. ว้าตื่นซะแล้วแป๋วโอเคโอ้น่าจะวางแผนยาววะ Huh? So, you've... กูยืนนั้นอยู่แป๊บนึง Someone needs assistance. โอเคต้องหาที่ยืนใหม่ตายมีจบ2แบบเส้นทางแล้วใส่แต่ยาวเข้มงวดดูได้ไหมนะมี
ที่แรกบอกยินบี้สองอ๋อโชว์แม่งเลย Did you find anything out? คือไป I see. I knew there was something fishy about that editor-in-chief. But this is a bigger plot twist than I expected. ไปไงปะ Not yet. All he's done so far is ask a few questions. There's nothing in print yet. The Millers wouldn't be able to do anything even if we got them involved. Besides, if we rush to report him now, it's only going to give him more material to write about. You're right. But tabloids like theirs never have permanent offices and printing presses. The moment they hear anything, they'll disappear without a trace. You've got no chance of catching them. I'm actually more concerned about another detail you told me. Would you be willing to do me another favor? I want to send a letter to that journalist. ได้ Right. Thank you. The editor should be here soon, so I'll stay here to deal with him. I'll have to rely on you to deliver the letter. If everything goes well, we should be able to get some breathing room for a while. ไหน Thanks for your help. I'll try to keep him occupied and buy us more time. โอเค มาแล้วทันเลยบอก Come into being. เดี๋ยวอีกแค่ What are my orders? ออเดอร์คุณคือ I've had it with you. Do you think contracts are just bits of paper? If we weren't on a tight deadline, you'd better believe I'd fire you right here on the spot. พี่ครับผมอยู่กันล่างครับ You will stay here and reflect on your actions if you know what's good for you. Sorry, but I'm not babysitting you anymore today. Oh, what am I going to do? โอเค You're the one who was with Miss Yun earlier. มีจดหมายมาจ้ะ Really? Miss Yun wrote me a letter? I'll read it right away. Wow. Really? I can't believe this. Miss Yun says that under Liyue law, any penalty charge I have to pay may not substantially exceed the amount of my salary. ต่อให้ต้องจ่ายค่าปรับก็ต้องจ่ายไม่สูงกว่าเงินเดือนกว่าที่ฉันได้ว่าจนเกินไป You can't และ have จ a นมาก labor ไป contract that would completely bankrupt สัญ the ญาที่ employer ลูก in the จ้าง event ต้อง of a breach. ใช้ It's ค่าปรับ not legally จนลดหลาย binding. เขาไม่ผลบังคับตามกฎหมาย So not only can he not get any money off of me, I can take this contract to Okay. the Ministry of Civil Affairs and blow the whistle on him. I didn't think about any of this when I was job hunting. I just signed the contract without a second thought. I always thought Miss Yun was all about opera. Who would have thought she was such a legal expert, too? If only I hadn't gone out of my way to get Miss Yun's attention in the first place, none of this would have happened. I didn't expect it to end up with Miss Yun helping fix my life problems. มีหลักฐานปะ Well, Mr. Boyi says I'm still on probation, so he won't tell me where their work location is. อือฮึ Plus, I give all my draft articles straight to him, so I don't have anything in the way of evidence. นั่นสิคงไม่ใช่เพราะเขาตั้งใจจะไล่ออกหลังหมดช่วงทดลองงานหรอกนะ อุ้ย I wouldn't put it past him. But the letter says that my statement and the contract are enough to get the Millilith looking into it. อือฮึ If Miss Yun says so, I'm sure she must be right. Let's go confront him right now. นี่ใส่เดียวเขาเรียกว่าใส่เดียว
มันจบยังไงวันเนี้ยคือมันจบไปตั้งแต่เส้นทางน่าสงสัยอะงงมากเลย5 ทุ่มแล้ว Okay, I think I've covered this topic pretty thoroughly now. Unless you had any more questions? Well, what can I say, Miss Yun? You have so many wonderful qualities. Let's not quit while the ball's rolling, huh? Otherwise, I'll think of something I didn't ask later, and by then, it'll be too late. So, hey, where's that, friend of yours who was here earlier? You guys seemed, pretty close. Not intentionally avoiding the interview, surely. Hey there. Finally back. This poor gentleman's been waiting for you. You're with Shiryun? Hey, what's going on here? Hey, Shiryun, don't forget the contract you signed. สัญญามา Traveler clued me in. This contract you made me sign, it isn't worth the paper it's written on. Isn't worth the paper it's written on? Don't be ridiculous. It's all there, clear as day. Don't you think I did my research? Research? Oh, so you're a news editor. But you also have an interest in law? Yeah, she's new, and she's making a fool of herself. She doesn't get how this all works. My apologies. Now, back to our interview? No, it's okay. In fact, I found myself delving into some legal texts recently. It's all so intricate and complicated that it's very difficult to take it all in. The contracts of our opera troupe are a case in point. I'd finally finished reading through the relevant documentation from the Yuehai Pavilion when suddenly the Qixing announced a new interpretation. So I'm just curious. How can you be completely sure that you didn't miss anything when you were researching this? I'm pretty sure I read everything relevant. Under current legislation, the penalty terms in my labor contract are unreasonable and exploitative. I could report you to the จ่ายชด Millelith เชย for ถ้าจ่าย extortion. เวอร์กันไปหาว่าโดนขู่กันโชค Nonsense! That's ridiculous! My goodness. Sir, it seems that we should probably bring this interview to a close here. Don't listen to her! I run a legitimate business. Everything we do is above board. Oh, I have no doubt about that at all, sir. But this reminds me of a case I read about not long ago. Once you get reported and the Millelith start scrutinizing your business, well, not only do they look into every license you have and every work you've ever published, but everything down to your fire safety policy will come under their magnifying glass as well. So if you don't get back now and start preparing for their arrival... Well, I mean, I don't mind continuing the interview at all. But I'd hate to take up too much of your precious time if there's any aspect of your business you want to double-check from a legal standpoint. double-check You? I won't forget this! Hey, where do you think you're going? Miss Yun, why did you stop me? Right, and the contract I have is enough to get him arrested, isn't it? I'm not a legal expert. I haven't the faintest idea. All that was just an act, aimed at getting him to show us the way. An act? Show us the way to what? แสดงเอง Eugene, the Millelith Uh-oh. are after him. Based on his movements, it looks like Boyi is heading back to his headquarters. I really hope they teach these tabloids a lesson they won't forget. It'd sure make my life a lot easier. Yes, I had Yunning report to the Millelith while you were delivering the letter for me. The penalty terms in Shiryun's contract are too severe. Even if they don't violate the law, I'm sure he must be taking advantage of some loopholes. Anyone who works like that is sure to have a guilty conscience. So all I had to do was put on a little show, starring the editor-in-chief of the Steambird. And now, he is sure to lead us to the solid evidence. นั่นสิ
Well, acting has to be authentic to be believable. Their little publication will go out of business in no time. Good riddance, I say. I hope this gets the other tabloids to rein in their antics too. Hey, here's a thought. Maybe we could get him to rat on some of his rival publications. Ah, I only just realized what this means. I'm going to be out of a job, aren't I? นั่นสิ Well, would you still be interested in submitting an article to the Steambird? The real... Yes, of course. But would they really accept an article from me? Yunning, when can we arrange the next interview for? Oh, so now you're asking me. 2 days from now, morning. Work for you? Okay. Shuryun, let's continue our discussion about tonight's play 2 days from now. นี่ Does this mean I get to do a full feature interview with you? Okay, I think I know what I want to write about. Thank you, Miss Yun. Don't mention it. I'm sure it will be a source of inspiration for both of us. ที่แท้นั่นไงย้ำมาลากันได้แต่เพื่อนรู้จักทุกคนจริงไม่หายากจริงเลยคือมันมีอยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่อยู่ด้วยกันนะแบบอยู่ใกล้หรือว่านานๆทีเจออยู่ใกล้เลยคือถามว่ามีสนิทไหมมีแต่ถามว่าได้เจอยังตั้งแต่จบม.6 น่าจะ2019มั้งก็ไม่ได้เจอเลย2019 2020แหละตั้งแต่ปีโควิดมาก็ไม่ได้เจอเพื่อนม.ปลายอีกเลยเจอเพื่อนมหาลัยก็สนิทอยู่แหละแต่ก็แบบไม่ได้คุยกันแล้วอ่ะคือโควิดมาแล้วก็ไม่ได้ไปไหนโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลลมพัดลมเพลในเกชินมาเหลืออันหนึ่งอันสุดท้ายนี่เล่นยังไงสัญญาที่เข้มงวดเหรออ๋อต้องไปแจ้งกองทหารเลยแต่ไม่รู้ว่าจะจบดีว่าจบห่วยมาดูกันโอเค Are you ready? Just think. You as long as we. No one wants to. Case in point. Report me. You better. You sign. นางงานเลยปะล่ะ Who's there? Oh, ไม่ได้หรอ it's you. What do you want? I'm warning you. Don't do anything stupid, or I'll spread a lovely little story about you and Yunjin throughout all of Liyue. Wait a second. I was so focused on Miss Yun earlier that I didn't notice who it was. Huh? What are you talking about? She's the traveler. You know, the one who even the Chi Sing will listen to. เก่งกว่าซีชิงเพื่อนได้ปะนะเก่งกว่า What have I gotten myself into? No need to get all worked up here. What we meant was ไปเล่นสิ yes, quite right. You are quite right. I'm disappearing into thin air as we speak. Just my luck. I'm so sorry. I had no idea it was going to turn out like this. But I'm so ashamed. I don't know how I could face Miss Yun now. จบไปค่อยดีสินะ Please pass on my apologies to her. ว้าแย่จังโอ้ได้ดิ้ง3 8ดิ้ง2ดิ้งจะแบดนะโกโลก็เดี๋ยวนะโก
โลก็ยังไม่เล่นเหรอใช่โกโลยังไม่ได้2 ตอนโกโลยังไม่ได้2 ตอนว่าตอนแรกของยาเอกอันที่2คินะอันที่3ตีอีก2 อันเลยละโอเค Did you find anything out? I see. Well, it's not unexpected. จบไปแค่เดียวแล้ว It's just a bit of a shame that I didn't get to talk with Shiryun for longer. She genuinely understands opera and has a passion for it. That's not something you can act. If I had the chance to talk with her more in depth, it could well provide me with some fresh inspiration. Yoonjin. Did you agree to another interview without notifying me? These tabloid types are total scumbags, all of them. Who knows Scumbag what innocent detail he might end up turning into the next big scandal. Sure, nothing might have come of it today, but who knows where it'll go tomorrow. Short of catching them all in their lair in one fell swoop, who knows when this is going to end? I'm sorry. I was careless on this occasion. Well, wallowing isn't going to solve anything. Come on, go tell everyone in the troupe to be extra cautious during this time. Gee, oh Lord, bless us. Spare us any more offstage drama. จบไปแค่เดียวเส้นทางทุกเรื่องฝักหนามด้วยว่าจินต้องจะฝักอีกแล้วก็ achievement อีก1 งานคือถ่ายรูปคู่โคตรดีเสียงกับขายก็สร้างเสร็จมันไม่ได้80คือคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยจบอันนี้จบได้10แต่จริงๆได้ประมาณ85ถ้าจะไม่ผิดอ่ะหนึ่งจบโกโลจบสายอยู่ไม่จบโกโลยังไม่จบเลยอ่ะคือเมื่อวานตื่นแต่ว่าเมื่อวานมาเกิดโกโลด้วยสภาพร่างกายไหวเปล่าวะเล่นเซมินาร์2เล่นไปแล้วว้าแล้วก็ขอโกโลอีก2แล้วกันเดี๋ยวหาตามเต็มก็ได้เดี๋ยวก็จะจบไปเลยว้าไปคุณได้สวัสดีครับ Huh. This place looks nice and quiet. มาครั้งแรกเดี๋ยว Why don't we write the replies here? The sooner I get them คือ finished ตอนนี้ผม and เล่น back to the publisher, เคลียร์เย็นๆไป the จ sooner บ we แล้ว can focus แล้วก็ something else. มีเรื่องโกโลอีก2ไทม์ไลน์ที่ยังไม่จบว่าจะเล่น2ไทม์ไลน์จบแล้วก็จะไปหลับไปละคือทำงานมาจันทร์ถึงเสาร์มันก็เหนื่อยๆด้วยแต่วันนี้วันเกิดยุนจีนไงแล้วกี่วันก่อนนะวันเกิดโกโลแต่กินยังไม่เล่นโกโลแต่เล่นโกโลต่อแล้วกัน Hope I don't have another run-in with you know who at the Yai Publishing House later. Anyway, the writing could take me some time. The questions I แต่ received การเล่น were ผมน่าจะแบบ so เงียบๆนะ strange ไม่ได้ that พูด I'd have to มาก think long เพราะว่า and ผม hard แบบ about how to best answer ชอบ them. ฟังเนื้อเรื่องมากกว่า
แบบฟังเสพเนื้อเรื่องแบบเงียบๆคนเดียวเพราะรู้สึกว่ามันอินกว่าคือมันต้องแบบพูดไปพูดนั้นไปเอาตรงๆนะปฏิปต่อเนื้อเรื่องไม่ได้ชอบฟังเงียบๆไว้ดีกว่าเดี๋ยวนะคือเหมือนเคยตอบไปแล้วมันลืมเซฟคำตอบไว้แพทก่อนๆวะจุดเพื่อนแล้วกัน Great. Let's write the replies together. I'm actually interested to hear your perspective. Let me see here. Let's start with this one. Today, a new guy came into แล้วว่า the แต่ village. He was good looking แพทหน้า and นี่ had ร a ออะไร pleasant ปะ voice. รอตัวละครอะไรอยู่หรอลองสอบถามดูดิรอตัวอะไรปะแพทหน้าหรือว่าแพทหน้าตัวอะไรจะมีชื่อข้างนอกถูกว่า When I peeked at him from behind the door, I felt my cheeks getting hotter and my heart started beating faster and faster. See, I can tell right away that this is exactly the kind of question I'm no good at dealing with. The letter seems to be from a young lady, which is not a demographic where I can offer much expertise. What's your take? ตอบคือมีคนง่ายๆแอบชอบแต่ถามว่าคิดว่าไงป่วยไม่สัตว์ ขอโทษหยาบคายน่ามีความรักเลยแหม Well, I don't know what it's like to be in love, กระ but เสือฟินไปแล้ว if you say so, I think it makes sense. ผมก็อยากได้คาสึงะเลยแต่ผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นแล้วอ่ะคืออาจจะด้วยความที่ว่าเล่นมานานแล้วมี5 ดาวหลายตัวก็เลยรู้สึกว่าก็ไม่ได้จะเป็นอะไรดีกว่าแต่ถ้ามีก็ดีชีวิตดีขึ้นอันนี้คือเรื่องจริง I'll reply like this then. ทุกตัวมันก็ชีวิตดีขึ้นปะ It's likely แต่ถ้ามี that คา the สึงะ feelings you're experiencing right มัน now ดีขึ้นเยอะ won't occur ใช้ many times ใช้ in your คำ life. พูดประมาณนี้กว่า I urge you to summon the courage to seize this opportunity and see where it takes you, no matter where that may be. ก็ว่าใครได้แหมเหมือนลมจีบรุ่นพี่ What? นี่ Really? นั่นสิ But that's how it is in battle too. อ๋อ Opportunities to seize victory are fleeting. When they arise, Ui. you have to capitalize on them right away. I imagine it's แต่ the ขอ same อ่านได้ in แป๊บนึงนะ That's my suggestion anyway. Come on, let's read the next letter. โอเคฉบับต่อไปเล่นมา4 เดือน ถ้าให้เดาอัปปีดน่าจะจบ11หรือไม่ก็12แบบกระท่อนกระแท่นไม่เอาเซลมีอากาศแล้วไม่เอาเซลมีอากาศแล้วคือมันแยกทีมกันได้เหมือนถ้าจะพูดว่าไม่เอาเซียวมีโตะแล้วไอ้นี่เราเข้าใจเหตุผลแต่ไม่เอาเซียวมีอากาศแล้วคือหรือว่าเราตีกรอบมากเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าเวลาพูดถึงเซียวกับอากาศมันคนละแนวกันอะคือผมมันจะแบ่งประเภทตัวแบบไฟน้ำแข็งอยู่ประเภทเดียวกันคือมันคอมโบกันได้ส่วนไฟฟ้าเบรกกระเทศของตัวเองพวกไฟฟ้าลมหินกายภาพเป็นเอกเทศของตัวเองผมจะแยกเป็นผมชอบแยกเป็น2 แบบนะไฟน้ำแข็งอยู่ประเภทแรกประเภทที่ต้องคอมโบด้วยกันใช่ไฟน้ำแข็งส่วนอีกประเภทหนึ่งเป็นประเภทที่อยู่โซโล่ก็ได้อะไฟฟ้าพอผสมได้บ้างแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนลมหินกายภาพต้องมีทีมเซียวมีอากาศเนี่ยเซียวหรอเซียวมันก็ไปทำให้นมที่ดีเว้นซะว่าเจออะไรที่มันแกงแบบมอนหมาที่มันกระเด็นถ้าได้ความอวยก็คาสวะแหละเอาเป็นว่าเลือกตัวที่ชอบมาแล้วกันเหมือนว่าตัวชอบตัวไหนเป็นหลักก็พยายามหาซับดาเมจที่มันดีคือเกมนี้ไม่ได้จบแค่ดีเวทตัวเดียวนะพยายามหาตัวเพื่อนร่วมทางอย่างอายากะก็ไม่ได้แบบ
ถ้าเป็นเซียวมันออกfor one ทั้งหมดเพื่อเซียวแต่อายากะอ่ะมันไม่ได้ออกfor one ขนาดนั้นแต่ได้คอมเมนต์น้ำแข็งแค่นั้นแหละโอเคมาจะ My ต่อไปดีก neighbor ว่า is always borrowing money from me, but never seems to be able to pay me back on time. I have tried subtly raising the issue in conversation several times, but he always finds a way to dodge my questions. He was kind to me when I was young. I don't want to make things ugly, but the money issue bothers me a lot. Please help me. If this is a dispute between neighbors, it must be settled as soon as possible. It's like when conflict arises between generals in the army. The proper policy is to resolve it without delay. รู้สึกง่วง The อ่ะ important thing in military regulations is fairness. It is only right to pay back a debt. I want to suggest that the writer demands their money back in no uncertain terms. เติบโตหน่อยไหม Think that makes sense? That makes sense too. Giving the neighbor an ultimatum would likely harm the relationship between them. But the letter also makes it clear that no matter how many hints the writer gives him, the neighbor won't return the money. In that case, how about we reply like this? Why not ask to borrow some money from your neighbor? Any sum he agrees to lend you can be used to offset the amount he owes. Even if he refuses to lend to you, at least by asking to borrow from him, you are sending him the message that your own financial position is far from optimal, and he will be unlikely to ask you for money again in the near future. I don't know, but it's worth a try. The most important thing is to muster the courage to resist and not give the other person the impression that you're someone they can take advantage of. And we're done with that letter. The next one seems longer. Let me see. นี่จดหมายยาวจังวะ Hello. I was born on Narukami Island, and now I'm a soldier in the Resistance. เออ So, this is from one of my troops? ลูกน้องว่ะ Most likely, but I'm not sure who. Before passing any reader's letters on to me, Yai Publishing House has their staff copy each one by hand and redact Okay. all names in the process. So I can't be sure who exactly this is. Anyway, let's keep reading. I couldn't turn a blind eye to the Vision Hunt Decree, and my anger drove me to join the Resistance. My comrades and I have fought side by side, and I have formed deep friendships with them. Since we achieved our goal and the war came to an end, I've remained on Watatsumi Island. But this is not my hometown, and I often find myself dreaming of the คิดถึง cherry บ้าน blossoms falling on Narukami Island. I now don't know whether to stay here or return home. The Resistance has treated me well, and I've long been disillusioned by the shogunate. But my hometown tugs constantly at my heartstrings. How should I reply to him? พูดเอง Let เล me ย think about it. To be blunt, I obviously don't want any soldiers under my command to leave. But if making them stay causes them pain, how are my actions any different from the Vision Hunt Decree? นั่นสิ I suppose I'll reply. Narukami Island has changed. You should go back and visit. That should do it. ไม่เป็นไรใช่ไหม I'll be okay. Come on, let's finish the rest of the letters. เดี๋ยวนะตู้หน้านึกได้ฝันก่อนบาบาร่าโนเอลอีตัวหยาดเฟยตู้หน้าเซียวกับเยอะหลาโอ้สีดำไม่น่าเปิดเลยอ่ะไม่หยาดเฟยที่อยากได้อยู่ไหมมาดู Thanks ข้อ to มูลจริง you, หรือเปล่า writing the responses went very smoothly this time. Let's go and deliver them to the Yai Publishing House, shall we? กูต้องเจออะไรแปลกๆแน่เลยคนไทยไม่แท้วะโอเคจบแบบสี่โอ้กับคนที่เว็บมาดูนะผมก็ดูแบบหน่อยโดยเยียบๆอะไรง่วงแต่ขอเล่นให้จบก่อนน่าจะ5 ทุ่ม Great. เที่ยงคืนมั้ง All the replies for this round accounted for. Thank you for all your hard work, Mr. Goro. Think nothing of it. I agreed to help, so it's only right that I do the best I can.
Could I trouble you to come back to Watatsumi Island with me? I want to find that soldier. Not to persuade them to stay. I don't want them to leave without saying goodbye. Kazuha once told me that the bonds between people whose เขาที่ไว้ paths กันไม่ cross ต้องแยก can จากกัน never แต่ be broken, แต่ชะ even ตาที่ after มี they ต่อกัน part ไม่วัน ways. ขาดว่ะไม่วันถูกตัดขาดเหมือนชีวิตตัวเองเลยอะไม่ต้องแยกจากแบบไปเติบโตทำความฝันอะไรของตัวเองแต่ชะตาที่มีต่อกันจะไม่ถูกขาดเว้ยคือเวลาโตขึ้นมันจะรู้เองเว้ยแบบจบม.ปลายหรือว่าคุณจบม.ปลายหรือว่าจบม.ต้นม.3 ม.6 อะไรผมไม่รู้ว่าคุณนายอยู่ม.อะไรนะแต่การจากลามันมีทุกครั้งพูดเองดีกว่าก็ทำได้แค่ทำความสัมพันธ์ให้มันโอเคแม้เขาอาจจะรู้สึกว่าเป็นคำพูดที่พูดยากเองเหมือนกันนะเพราะตอนนี้รู้สึกแบบเอาตรงคือ lonely ชิบหาย But maybe I'm scared he might be wrong. People can change quickly, and I worry that the next time I meet my comrade who fought so bravely alongside me, there will already be some distance between us. Great. Then let's head off whenever you're ready. ใช่ไปกันเลยโอเคไม่เป็นไรตอนนี้อันนี้โลก8โลก7มันไม่เชื่อว่าสู้ได้เขาเรียกว่าไม่ได้แก้ทางมากกว่าใช้คำนี้ดีกว่าเกิดมอนบางประเภทมันต้องใช้ท่านี้ในการตีฟาร์มแพมพูดแต่ฟาร์มแพมพูดเจมจะไม่ได้ฟาร์มแฟกฟาร์มแพมพูดเจมจะไม่ได้ฟาร์มแฟกเปิดโลกใช่ไหมไม่เข้าครับเปิดโลกอยู่ใช่ไหมล่ะเพราะตอนนี้อยู่โลก7เลเวล50กว่ามันเปิดโลกก็จริงเกมนี้มันเหนื่อยไหนปะสำรวจแมปเป็นอะไรที่โคตรเหนื่อยเลยขณะตัวนี้ไอดีนี้ก็ยังสำรวจไม่หมดนะตรงนี้88ขนาดแคสเซิลก็เกือบหมดแล้วยัง98ในการนำระยะ100แต่เหนื่อยมากส่วนแต่ AR ขึ้นไป50แล้วควรฟาร์มแฟกได้แล้วส่วนไพโมเจมไม่อยากให้ใช้แบบนี้เท่าไหร่ยังไม่แนะนำให้กดได้ขอดูก่อนซื้อเท่าไหร่ดีวะเดี๋ยวจำนึกก่อนไอดีตัวเองตอนนี้มีแพลนอยู่เหมือนจะ52เปล่าวะ24 30 36 42 48 49 5052 โล52 โลแบบไม่มีการันตี52 62 72 82ตีไป30 โลได้ตัวหนึ่งแน่ๆแล้วก็ถ้าไม่ได้อีก7ก็บวกไปอีก70ซึ่งไม่ใช่ดิ28แล้วกันเหลือ78โลก็ครบแล้วนี่หว่าฉะนั้นเปิดตู้อาวุธได้แล้วตู้อาวุธคือมันมีเซียวกับเยอะหลันมาก็มีสิทธิ์เอาธนูกับหอกเจดได้เพราะเด็กหอกเจดจะไม่มีตระกูลหอกตอนนี้ก็ใส่กันเกือบครบที่ยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรเลยด้วยว่ะเดี๋ยวแค่เปลี่ยนหอกนี้แค่เลยแต่เขาไม่เปลี่ยนหรอกประหยัดไว้จะได้ธนูมากกว่าคือถ้าแนะนำเรื่องฟาร์มนะไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าโอเคฟาร์มเนี่ย
ฟาร์มแฟกอาจจะแบบเฮ้ยฟาร์มยากฟาร์มลำบากทุกเวลาฟาร์มแฟกอะคนเขาแบบมันก็เป็นเรื่องจริงที่ให้หาออฟหลอกแต่เอาจริงๆนะหาอัตราคีให้ได้ก่อนเถอะหาอะไรที่เป็นหมวดอัตราคีให้เจอดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ตัวละครหลายๆตัวมันไม่จำเป็นต้องเซต4นะไม่จำเป็นเลยจะเว้นตัวละครนี้แล้วกันยกเว้นตัวละครบ้านนี้แล้วกันชื่อว่าไรเดนเนี่ยอันนี้ต้องเซต4เพราะถ้าไม่เซต4ความต่างของเซต2หรือเซต4อย่างอื่นมันเละเทะตุ้มเป๊ะมากถ้าเทียบกันอื่นที่แบบอย่างอันนี้ก็ควรจะเซต4แต่ไม่เซต4ก็ได้แต่แนะนำเซต4แล้วกันโอเคอย่างโอเอลก็เซตกลาส่วนการหวีเซต4อะไรเงี้ยแต่ตัวอื่นที่เป็นซับดาเมจอ่ะขอแค่มี2ออฟก็พอเนี่ยนี่เล่มปีกว่าแล้วนะเนี่ยอย่างตัวละครยูล่าคิดเลย20คิดได้เป็น200ต้องพึ่งตัวอื่นค่อนข้างเยอะนะอย่างทีมอายากาศใช่ไหมอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างเป็นอายากาศก็เดียวหน้าตัวซาเลียแล้วก็สุโขทเนี่ยแค่นี้แหละแล้วก็ได้อัตราคริสมมติว่านี่เป็นอายากะอันนี้คีย์เลทค่อนข้างสูงอย่างสแตทเนี่ยทำมาอาจจะไม่ได้คีย์ดาเมจ200นะแต่คีย์เลท43คีย์แน่นอนบอกสอนน้ำแข็งบอกโรซาเลียปกติไม่ใช้แหละคีย์เลท20มัน70ถึง90 60 50 50ถึง70แล้วก็บอกเขาต้องการเล่นได้ใช่แหละแต่ก็ต้องพึ่งตัวละครนี้คือถ้าปั้นอายากะคีย์20คีย์ดาเมจ200ใช่ไหมเราไม่รู้ว่าโจมตีไอ้นี่เท่าไหร่นะอายากะของใครอะแต่ถ้าแบบยังไม่ถึง2,000ก็ง่ายๆเลยเปลี่ยนเป็นเล่มนี้จบส่วนโรซาเลียถ้าคิดว่าอันติยังไม่ทันก็เนี่ยเดี๋ยวหน้ากันแซกฟาโวทุกคนไปอ่ะอัน4 เดือนกว่าถ้า4 เดือนกว่ามีพูดทีมมาดีกว่าทีมอะไรตอนนี้ใช้ทีมอะไรอยู่หรือเดี๋ยวจะเล่นทีมบ้านนี่ก็ได้นะทีมประหลาดมากทีมน้ำแข็งล้วนก็เคยเล่นจบมาแล้วแล้วก็จบได้มีฟุตเทจอยู่ในช่องมีฟุตเทจอยู่ทีม4น้ำแข็งก็เล่นได้อะว่าเฉยๆมันให้บัฟมาเยอะมากจริงมายิงครับสิมีอะไรกันหัวหน้าปลาดาบ2คือบทหัวหน้าปลาดาบ2เป็นบทที่คือบทไม่จบไว้ใช่ไหมดูดตู้ได้หน้าโกนาก็ยากะโรซ่าโมนาขาดลมใส่เดียวหน้าไปก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกหรือถ้าไม่อยากใส่เดียวหน้าเพราะเดียวหน้ารู้สึกว่าคิวไม่ทันหรือไม่ใช่คิวไม่ทันดิไม่ต้องการคิวแต่ก็จะให้มีคิวบ้างนะที่รอคนที่รอคาซูฮะโคตรใจแข็งมากเลยนะแต่ละคนเนี่ยคือคาซูฮะมาตอนมิถุนาหรือกรกฎาแหละมันจะปีแล้วอ่ะมันต้องใจแข็งขนาดไหนวะส่วนเราเหรอกูหลุดจีนไอสัตว์ก็หลุดจีนมาก็ไม่ได้แคร์อะไรแล้วชีวิตดีกว่าเดิมด้วยเพราะขาดตัวลบขาดไม่มีไม่ว่าถ้าก็รู้คนครับเอาเทเป้ใส่ด่วนดิ
Actually, I've had something on my mind and wanted to ask everyone's thoughts on the matter. You see, พยายามปั้น after the war, ไว้แล้ว Her กัน Excellency streamlined the army and a lot ปั้ of น people were transferred to other duties. ปั้นแบบไหนดีสุดปั้นพรสวรรค์กับเวลตัวละครคือไอตัวไหนที่ใช้นะเลเวลตัวละคร80หรือ70ถ้า80อะไรก็ได้อะขอเกินเลเวล60ถ้า70อะโอเคแล้วก็เลเวลตัวละครเลเวลพรสวรรค์คือมันมีคนหลายคนที่อัพเลเวลพรสวรรค์น้อยอยากด่าเลยว่ามึงไปอัพเลเวลพรสวรรค์มาเวล7เวล8ไม่ได้เยอะจนน่าเกลียดแต่เวล9เวล10มันน่าเกลียดไปหน่อยคือตัวไหนที่เล่นทำอ่ะพรสวรรค์เวล8ไปเลยเป็นอย่างต่ำวงเล็บเลยนะเป็นอย่างต่ำอย่างอยู่โลก7อ่ะต้อง8แล้วนะสกิลอันติกับตีธรรมดาต้อง8นะไม่8นี่ด่านะว่าเฮ้ยไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง Do you still have much กลั contact? บแล้วโอเค To be honest, not much. แล้วก็ไม่ใช่ว่าอัพแค่ DPS นะซับดาเมจอะไรพวกนั้นก็อัพไปด้วยนะแต่ไม่มีปัญหาถ้าเกิดรู้สึกว่าอัพพรสวรรค์ก็ครบแล้วอย่าว่าอัพตามที่กำหนดแล้วกันเลเวลตัวละครโอเคแล้วก็ฟาร์มแฟกต่อได้คือมันไม่จำเป็นต้องแบบว่าทีมต้องมีลมว่ะมันไม่ขนาดนั้นน่ะคือสีลมมันเป็นทีมที่มันทำประโยชน์ได้มากจริงแต่ไม่สีลมมันก็ได้ไม่ใส่ลมก็เล่นได้ขอแค่แบบว่าโอเคซับสกิลหลักก็โอเคแต่มันไม่จำเป็นต้องแบบว่าต้องทีมลมเท่านั้นมันไม่เชิงว่ะคือเล่นน้ำก็ได้อย่าง2 1 2น้ำอะไรเนี้ยหลุดได้โมนาอายากะก็เล่นได้โมนาอายากะโรซ่าแต่โมนาอาจจะใส่ถ้าโมนาเซฟหน่อยก็โมนาโปรแทมเบอร์สมุดเวทที่ออฟลองเป็นเลือดแล้วกดไม้ตายได้พลังงานคืนอันนี้ดีแล้วก็อายากะคนสีน้ำแข็งโรซาเลียถูกต้องแต่ถ้าไม่ไหวก็ฟาโวส่วนตัวหลุดท้ายอะไรก็ได้ถ้าทีมบทซิงชิวว่างแบบไม่น่าว่างอันนี้ไม่รู้นะอันนี้กรณีซิงชิวไม่อยู่ตัวสุดท้ายว่างก็ดิวหน้าไปก่อนก็ได้จะได้อันติแบบไว Even with just trading and patrolling, that it's almost impossible to squeeze in the time to meet up. We have holidays, but we usually use them to go home and spend time with our nearest and dearest. And besides, everyone's vacations come at different times, and our schedules rarely overlap. Yeah, I'm busy when they're free, and they're busy when I'm free. Anyway, even if we did manage to meet up, what then? We all do different jobs now, and we all have new friends who aren't mutually acquainted. I'm not sure what we talk about. ถ้าเล่นนานๆไปอันนี้เพิ่งรู้ตัวว่าโมนาที่ดีมันต้องทำได้หลายอย่างไม่ใช่แค่ว่าอันติแล้วบัฟจบแต่อันติแล้วบัฟมันก็จบจริงแหละแต่บัฟยังไงมากกว่าเดิมล่ะโปรแทมเบอร์ของดีที่อยากให้ทำคือมันเป็นพอใช้โปรไทเบอร์ดูกดอันติปุ๊บฮิวจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่เดี๋ยวมาดูแล้วค่อยดูแล้วกันส่วนโมนาฟาโวก็เล่นได้ใส่ซีโนเวทโอเคเป็นบัฟได้ So that's really how it goes, huh? I know. It's okay. It just seems a pity. โมนาฟาโวข้อดีคืออันติมาทันแต่ข้อเสียต้องติดคีเงื่อนไขแค่ติดคีไม่มีฮะ Having said all that, there's something else that I've always felt about this. Really? Yes. I feel that no matter how long we're apart, and no matter what we might go through in the meantime, all of us will be straight back here if Watatsumi Island is ever in danger. Even if we've all changed beyond recognition, we can always trust that we've got each other's backs. We're your troops, General Goro. You trained us,
You took us into battle and led the way as we charged against the enemy. มีสายุไหมอ่ะ Even if we คิดไม่ออกเลย separate contact now, ถ้าเกิด we are still แกเคียน brothers คือ in อยาก arms. ลมก็สายุ If you say the word, we will all pick up our weapons again at a moment's notice. Long live the resistance! Yes, that's the way it should be. Long live the resistance. ลางลิฟต์หรือซิเชนปวดน้อยจังวะโถย I won't disturb you any further. เอ้ย You guys keep training กำ hard. บัดชิบหาย Regarding everything else, I'm sure it'll all be fine. โอเคใช่ใช่ Ah, โอ้ General Goro, you're here. I believe Hiroaki's been hoping to catch you. He's been waiting at the camp for a long time, but never saw. Are you planning to head back to camp later? If you're busy, I can go and let him know. So Tell him I'll be right over. I know what I have to do now. Come with me. เบรกก่อนโกโลแนะนำโมนาหน่อยอ่ะนี่โมนาที่ทำไว้เลือดเยอะเลเวล85อันติสกิลนี้คือเดอะเบสโบนัสแปะใส่ศัตรูกลุ่มดาวไม่มีหลุดตู้ชายตอนแพท 2.2 ซีโนใส่ในการโจมตีเพราะว่าปกติเล่นกับถ้าไม่เล่นซีคิวก็เล่นกับไรดินมันก็เลยอันตีพอทันอยู่เวทน้ำตาคริสอาวุธเลเวลด้านบนไม่ต้องเท่าไหร่แต่ถ้ายิ่งขัดเยอะยิ่งดีอย่างอันเนี้ยอยู่ที่ขัด5นะได้6หน่วยในทุก2วิก็คือได้12หน่วยแบบตรงๆแบบเลขตายตัวภายใน6วิฟื้นฟู18หน่วยคือบางตัวจะเต็มเลยมันก็ให้ระดับหนึ่งส่วนเลือดเนี่ย162 มันพออยู่นะถ้าเล่นน้ำแข็งพออยู่คือหลังๆเล่นแบบนี้พอจะเว้นชั้นล่างแล้วกันอันนั้นบ้าบอคอแตกไปไหน12 ล่างบ้าบอไปไหนเสร็จก็โนเบสหรือ4เทนาก็ได้ตอนนี้ผมจะแบบอยากทำ4เทนาแทนคือจะเอา4โนเบสคนอื่นบ้างเนี่ยแต่4โนเบสโบนาก็ได้ไม่มีปัญหาโรซาเลียก็โรซาเลียเซตจำก็ได้หรือสีน้ำแข็งก็โอเคแต่ก็ไม่ต้องแคร์โรซาเลียมากแค่อัตราคิดตรงนี้ก็พอนะแคร์ตรงนี้2อัตรานี้พออัตราคลิกกับฟื้นฟูถ้าอยากฟื้นฟูเยอะก็ใส่ฟาโวแค่แหละแต่ตอนนี้ขอฟาโวที่เซนลีเดี๋ยวใส่โวแท็กก็ได้หมดกับวัดสปายพวกนี้แต่ให้ตัวดาเมจแรงดีกว่าสมมติฟาโวคีเลตอาจจะ32แต่ด้านเลนน้ำแข็งอะโอเคสีน้ำแข็งจะไวคีเลตมันถึง50ไปได้มีเล่นทีม4 ดาวไว้อยู่ไปดูสแตทได้ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าใช้อะไรบ้างอ๋อตอนนั้นใช้โอมานี่หว่าตอนนี้ใช้เดฟไปก่อนถ้าเกิดรู้สึกว่า ER ไม่ทันตัวซาเลียก็เปลี่ยนอาการ ER แค่แหละเพราะนี่คือสายที่เพิ่งเดียวหน้าเป็นจุดกลางของการรวมพลังงาน Denjiro is right. No matter what changes the future may bring, we will always have each other's backs. Sure, there may be some awkward silences when we meet again after a long time, but in no time at all, we'd be the best of friends again. At least the war has ceased for the time being. Okay. General Goro, I would like to request permission to leave the Resistance, sir. Oi. I know this may seem very abrupt, and in fact, I've only just made the decision. It's all right. Back then, I had so much hatred for the Vision Hunt Decree, and so much disappointment in Narukami Island for supporting it. But after the war ended, I wanted to go back and visit. I still couldn't make up my mind. อย่าลืมว่าบูธนะ Thanks to Miss Hina's encouragement, I was finally able to find the courage to talk to you about it. Of course, if you disapprove, I'll obey your orders. I am your subordinate, after all.
Miss Hina? Who's that? It's a long story. Forget it. Never mind her. I approve your application to leave the Resistance. General Goro. Come on. Don't look so down. It's not like we're never going to see each other again. If you ever have the time, you should come back and visit Watatsumi Island. There's no need to limit yourself to a specific place. Just do what you want to do. No matter where we are, we will always be comrades. คอมแบทวะ Yes, General. โอเคจบปะส่งทางไปชายหาดแล้วอยู่ดีก็ว่า I'll take my leave then. Take care of yourself. Take care. That was okay. Or should I say, อย่าเชี่ยวเรียว for the best. This is how it should be. It should leave you with a smile on your face. อ๋อบอกรักด้วยรอยยิ้มจนกว่าจะได้กลับอีกครั้งเดี๋ยวนะตอนจบหันหน้าไปทางนี้ไม่ใช่นะทางนี้คือกูถามจริงมึงขับอ้อมทำไมไม่รอตรงนี้ก็ได้เนี่ยมึงก็ขับอ้อมไปนู่นเลยนะหรือว่าอ้อมลงข้างล่างก็ได้คืออะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ยโอ้ยว่าจะจบก็เหนื่อยตายแล้วเนี่ยเรื่องมาตรการที่สอบถามรอบๆผู้จัดการเรียนแบบอันนี้จำไม่ได้ความน่าจะจดหมายคำถามกูต้องหาคำตอบจากไหนครับ กูต้องเหยียบใครน่าต้องหาคำตอบจากไหนครับขอบคุณที่มาดูไม่อยากเชื่อThere's definitely something strange. Sorry that you had to see that. Since Watatsumi, I also wanted to come and see what things are. I've never been good at. I could probably deal with. You're right. Really? In that case, I still have some business. They run a monthly magazine called That's Life, which has an advice column. I'm not quite sure why they chose me, but Yae Miko just handed me the latest. Next on the agenda. Why don't we write the reply? I just hope I. Anyway. You want to scout ahead? Yeah, that works. But stay sharp, okay? If you spot her, get your. I thought. Why don't we write the reply? I just hope I don't. Anyway. You want to. Yeah, that works. But stay. If you spot her. ไม่ใช่ Huh.
I really can't recommend that store highly enough. A couple more visits and you'll find that the fur on your tail is silky smooth. A gorgeous tail like yours deserves lots of tender, loving care. Don't you agree? No need. I'm not interested in that kind of thing. You say that, but do I see your ears saying otherwise? Although your tail isn't professionally maintained, the fur doesn't look dry and coarse. To me, this says you like to take care of it. I'm also guessing that you like to curl up into a fetal position and hug your fluffy tail tight as you go off to sleep. How do you know? Don't be ridiculous. I'm a high-ranking general of Watatsumi Island. How could I do such a thing? Oh, it's okay. There's no need to be embarrassed. The desire to cuddle up to a soft tail while sleeping is quite natural. Really? Wait, no. Why are we still on this topic? In fact, why am I even here talking about tails with you in the first place? Why? Because you are blessed with a wonderful fluffy tail, that's why. I think it's very cute. Ugh, I'm trapped. How do I get out of this? It's you! Oh, thank goodness. Please save me. Oh, and how is my favorite little one doing, I didn't expect to meet you here. Goro has a beautiful tail, don't you think? Doesn't it make you want to stroke it? Don't be nervous. Just follow your heart's desire. She's not going to fall for it. We've fought side by side. Pardon me. Lady Gucci, we have selected a very skilled... I'll take a look later, and if... All right. I won't. Do make the most of your trip here, won't you? ไปจ้ะ There was definitely something... Sorry that you had to see that. Since Watatsumi, I also wanted to come and see what things are... I've never been... I could probably... Really? That would be great. To be honest, this is something that's always worried me. If this... So, I have... As soon as I've worked through this, let's go take on... First things first, though. I see. If I can get the better of you, then good plan. Let's see. Where should we start? Now that you mention it, I remember having a similar experience back on... I was with my subordinates at the time. We ran into a merchant, I got caught up talking to them, and I don't quite know what happened, but I think we can give it a try. There's an island called Rito nearby. I heard all the Outlander merchants are based there, so... อ๋อไปต่อได้แล้ว โอเค ใช่ปะไปเฮ้ย There was definitely some... Sorry that you had... Since Watatsumi, I also wanted to come and see what thing... I've never been... I could probably... Really? To be honest... ไม่น่าใช่ As soon as I've worked... Good plan. Start by studying some theory, address the fear at its root, and then I'll have nothing to be afraid of. But where would I go to learn about this? I wouldn't know anyone on Narukami Island. ผลสูตรว่าเลย ว้าวกด There was definitely some... Sorry that you... Since Watatsumi, I also wanted to come and see what thing... I've never been... I could probably... You're right. Okay, whatever you think's best. Let's avoid Yai Publishing House for now. Okay. Actually, there's something else I have to sort out while I'm on Narukami Island. It's back when we were fighting the Shogun's army at Nazuchi Beach, I had a box with me that contained some very important items. The odds were stacked against us that day, and the resistance was forced to retreat. I had to abandon the box, but I managed to quickly bury it first. I went back to collect it on this trip, but it turned out someone had already dug it up. So I asked around the area, and the locals said that apparently the Adventurers Guild had beaten me to it. That box is very important to me. I have to get it back from the Adventurers Guild.
Would you mind coming along? มีปัญหา So much. Let's head right over. โอเคแคทเธอรีนไม่รู้ทุกอย่างอะโอเคข้อเรื่องหัวขโมยเปลี่ยนทีมเล่นอีกที่จริงมันไม่ใช่หน้าดีจัดทีมนี้ทีมปั๊ม EP ปั๊มข้าวสลิดยังฉียังไม่เต็มเลย A walk would be nice. ใกล้เสร็จแล้วได้อาทิตย์หนึ่ง Behold, the Prinzessin der Verurteilung. สวัสดี Google I'm afraid that will be a little difficult. Don't worry. The item you are looking for is safe and sound. However, I'm unable to return it to you at present. คุณคัทเลยคุณสวัสดีครับตอนนี้ผมเล่นเรื่องแล้วก็โลอยู่นะเรื่องยูเจผมเล่นไปแล้วนะครับมีอะไรพูดคุยได้นะสามารถสอบถามอะไรได้ถ้าตอบได้นะ What does it have to do with the treasure hoarders? คือทำคลิปทำรายนี้เพราะว่าเล่นยุนจินกับโกโลตอนแรกตั้งใจเล่นยุนจินแต่เวลามันเหลือจะเที่ยงคืนแล้วหรอวะ คือเดี๋ยวอันนี้น่าจะเล่นอันสุดท้ายละเส้นทางสุดท้ายละ Allow me to explain. Not long ago, we received a commission concerning a theft by treasure hoarders at Komore Tea House. ว่าแต่จะกดตัวได้หรออยาก The รู้จัง adventurer who accepted the commission followed their trail and heard that they had buried the treasure at Nazuchi Beach. But when we went to dig up the stolen items, we found many other things buried there along with them. As such, we cannot ascertain which of the items have to do with the treasure hoarders at this stage. ทำงานมา Now, 6 วัน all we can do is hold all related items at the Adventurers Guild until such a time as we have caught the group of treasure hoarders in question. I see. I never expected that other people would be burying things in the same place. มาใหม่สวัสดีครับสวัสดีที่มาดูได้นะครับ Hyper Dynasty ทำไมชอบมาตอนหลังสุดเลย But might I ask how the investigation is coming along? ตอนนี้เล่นในเรื่องโกโลอยู่นะครับผมมันเกิดย้อนหลัง ยุนจินผมเล่นไปแล้วต้นคลิปขนาดเล่นในเขายังเหนื่อยเลยอ่ะไม่ใช่เหรอง่วง So there's no knowing when this will be. Maybe I could help. I could find the treasure hoarders for you, and once you confirm everything is in order, you'll be able to return my box to me. แต่ว่าเราถามอะไรได้นะผมพอรู้อยู่บ้างว่าจะเล่นยังไงเล่นมาปีกว่าแล้ว Perfectly acceptable. However, many adventurers have investigated this case recently. They have searched far and wide, but their efforts have been fruitless. If the two of you are still interested in taking the case, you may have to devise an original approach. ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดให้ Yes, it seems like the only sensible place to start. With any luck, we might be able to find some clues there. Well, actually, since it's come up, what's the Komore Tea House like? Hot pot? So they call it a tea house despite the fact that it is obviously a hot pot restaurant? Huh, how confusing. ตอบผิดไปแล้ววะ Anyway, let's go take a look. ตอบถูกใจไหนไว้เลยนะจ๊ะ Ad Astra. ไม่มีอะไรพูดไปแล้วโทมัสไม่อยู่ไม่ได้เอกใจว่าสงสัยหรือว่าของอะไรหายอะว่าแต่เตรียมตัวรอแพทหน้ามีแผนการยังไงบ้างครับอยากรู้ Are you here to investigate the recent theft as well? We're grateful for the assistance. However, I'm afraid I don't have any more clues. It was Tarumaru's number 2 reserve fund that they stole. They struck late at night while there was no one in the surrounding area, so they could slip in. Oh no!
ห้องนี้ภัยหมายเลข 2สำหรับวรุษในตอนดึกไม่มีใครอยู่ในวิชาฝ่ายจะไป It was too late. รู้ตัวก็สายไปแล้ว Left enough clues แม้ว่า for จะ us ต้อง to เก็บออก retrieve ภาษา the นี้แต่ก็ box, มีว่า but we found no trace of the พูดยังเหนื่อยเลยอะ treasure hoarders who dared to target our tea house. โอเค I've asked around many times, and there were no eyewitnesses at all. We're definitely dealing with experienced crooks here. นั่นที่ใครทำโอ้คือ ไอถ้าโกโร่มาเล่นโกโร่ตอนแรกๆโทโร่ก็น่ารักนะแต่จำไอภาพที่หมาฟันดาบ จำตอนหมาฟันดาบได้ปะโอ้โหภาพหมาฟันดาบมันลอยมาเลย Oh, Taramaru, what are you doing out here? คือมันเปลี่ยนไปแล้วหรอ หมาถือดาบลอยเยอะอยู่บนหัว เกลียด How strange. I don't know what's gotten into Tarumaru today. He says he knows where the treasure hoarders are hiding. ฮะ How can I describe it? It's like listening to a regional dialect. อ๋อ A lot of it goes over my head, but I can still get the general gist. ก็เป็นนายพลสี่ขานี่น่ะ He says he was there at the scene of the crime. The treasure hoarders didn't see Tarumaru as a threat, so he stayed and listened in on their whole conversation. เอ้า Since รู้ there ด้วย were so many of them and they were armed, Tarumaru didn't dare to bark loudly, so we just had to let them go. Oh, no wonder. Poor boy. He's been acting more anxious than usual lately. He's always looking outside. And I thought he just wanted someone to take him for a walk. ใช่น้องน่ารักมากจนถึง 2.6 นั่นแหละ โอ้โห ตกใจกันหมด รู้แล้ว Yes, that does sound like quite a predicament. Okay, I think I understand now. ไม่รู้เรื่อง Tarumaru says he heard the treasure hoarders conspiring to hide out at the beach directly below Tenchukaku. เชจูคากุอยู่ไหนอะ No one usually thinks to look there, and it's become something of a safe haven for treasure hoarders. He also mentioned that there were a gang of 5 people. The leader's name is Kosuke, and the second in command is called Yasuhisa. The leader's scent indicated he was probably from the Narukami Island area, while the 2 newcomers in the team were more likely from somewhere else. เอา2 ทีโทษมันน่าจะไม่มีคนเล่นเซเว่นไนน์แน่เลย เป็นเลสหรือไงวะ เลสกับจี๊บอะบ้าบอไม่น่าใช่ Thank you, Tarumaru. It must have been hard for you, knowing the details of the crime but not being able to communicate them. เนี่ยต้องเลยไม่บ่อยๆนะโกโร่ต้องมาแวะเจอโทโรมาโดหน่อย Everything from here. We will definitely get your belongings back. Let's go there in person. We might not have any troops with us, but between the 2 of us, we should be able to deal with a handful of petty thieves. ไปตบคนกันพูดปะ That gang of treasure hoarders must have been planning this for a long time. Judging by how skillfully they infiltrated this place, and the fact that they've managed to remain hidden ever since, but our own negligence is also to blame. We shouldn't have reallocated so many people to other duties. ไปแล้วนะไปจ้ากดตัวเจสิไปใต้ดีปะว่าเชียวต้องวางตรงนี้ขอบคุณที่มาดูนะครับเที่ยงคืนกว่าแล้วว่าจะเลิกเที่ยงคืนเลยเวลาซะแล้วสวัสดี I think we're getting close. There's danger in the air. And something doesn't smell right. Be careful. Solidify. ใช่ละพอเปิดก่อนได้เปรียบไปกันล่ะ
จริงต้องกดโกโลอีกก่อนนะ Press the ไม่อันติแล้วกัน You're open. Advance. Man, who wants some of this? Let's roll. Finally done. This is bizarre. How would anyone think to look here? อ๋อมาตอนบรรยากาศแล้วครับไม่รู้เหรอครับ Boss, didn't you say that the most dangerous place is the safest place to hide? Yeah, and I still maintain that I'm right in principle. Think how many days we've been here. No one else has come looking for us, have they? กลัวแมปหรือเปล่า Can't believe we got caught. Just when the whole thing had nearly blown over. Hey, kid. Who the heck are you guys anyway? We shouldn't waste any more time on these people. Life is tough in the Resistance, but none of our troops would ever think about laying a hand on the innocent civilians under their rule. You have things so much better here, and this is how you choose to live your life? It's pure selfishness. นี่ด่าไป We หนึ่ง should ชุ turn ด them over to the Adventurers Guild right away. Once their identities are confirmed, they'll get the punishment they deserve. Please, show a little mercy. We'll give you half of everything we've saved up over the years. If you're willing to turn a blind eye on this, anything's up for negotiation. อุ้ยไปตาข้างนึงออก That's enough. Tie them up and take them away. รบทราบครับ Oh, come to think of it, this is not a military camp, so there's no need for me to be so heavy-handed. But thieves still have to be punished. Let's escort them back. ไปจ้ะขออนุญาตนะครับ Stabilize. I will have order. แย่ไอตัวนี้ปลาชมดีวะไม่ใช่ปลาชมนะปลาเยอะดีวะกลับไปได้บนจะแฟกหลังจากทำงานก็ได้ฟาร์มอีกเลยไม่จะอะไรเล็กนะเพื่อโอเคแล้ว I am pleased to confirm that these are indeed the individuals who stole from Komori Tea House. I didn't expect you to catch them so quickly. In accordance with the rules, now that we have procured an oral confession from the treasure... Here, please take it. Thank goodness. Well, let me think. The contents of the box don't belong here. So, let's head there now and open it. ต้องล่าเลือกกลับไปอีกแล้วต้องกด E โกโลก่อนทุกครั้งมันเหมือนบัฟอะเหมือนว่ามันติดเด็ดเลยคือหิน3ตัวได้บนนั้นหิน15ด้วยนะไม่ใช่แค่ว่าได้ป้องกันโต้งมาจะว่าป้องกันโง่ๆก็ไม่ใช่เพราะมันช่วยได้เยอะแต่มันจะช่วยได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะถ้าคนใช้ไว้ถ้าคนมีอาวุธชื่อว่าบายบายแล้วก็ใส่พลังป้องกันไปอีกสิ่งที่เกิดขึ้นคือได้มาเยอะเกินตัวตั้งต้นเยอะเกินอยากได้คิดว่ามีคิเลแทนต้องฝั่งนี้โอเคแต่พรุ่งนี้มีน่าจะมีเซเว่นไนท์ไม่แน่ใจช่วยกูชีวิตของโมนเหรอโมนปะโอ้ยโมนเลยที่เหมือนกับปะเนี่ยอ๋อนี่จะของโมนเข็บตรงนี้เหรอ 1, 2, 3. Yes, it looks like they're all here. Some personal items that once belonged to the troops under my command. Water bottles, towels, guards.
just everyday items, but each one bears the handwritten name of its former owner. These were the only things those soldiers had for their families to remember them by. We all knew going into that battle that the odds of survival were slim. Many of the soldiers came to me and said they wanted to leave something behind as a keepsake for their loved ones. You see, their swords and polearms broke in battle. Their damaged armor wouldn't have been easy to carry, and many of them couldn't write very well, so in the end, all they could leave to their families were these ordinary items, artifacts of their daily lives. My soldiers trusted me, but I failed to lead them to victory that day. Then they trusted me with these, and instead of honoring their last wishes right away, I had to, every time something like this happens, I tell myself that by the next time I'm faced with the same situation, yeah, but right now, let me just mourn them for a little while longer. นี่แล้วก็โดทำให้ด่านสปายมาก last member last memory ขอชัดได้ว่าอะไรพวกเขาจะเพิ่ม Racing Feed Ending ครับโอเคทีนี้ก็จบแล้วคือเนี่ยให้ลองคิดวิเคราะห์ดูถ้าเกิดจะให้มันจบแค่แบบเดียวแบบไหนดีสุดของแต่ละตัวละครอันนี้เลยเผชิญหน้าขอนี้ก็อันนี้เลยคือจะเปิดแต่ประทุยของจุนกินก็เมื่อกี้อันนี้เลยมีสองแบบแปะย่ายงูตื่นหรืออันนี้กว่าวางแผนระยะยาวจะแบบนี้ดีสุดส่วนโกโลแน่นอนเมื่อกี้เลยLady Feed Ending แบบไหนก็ได้แต่ขอแบบนี้แล้วกันเจ๊เป่ยต้องอันนี้ว่ะนี่อันนี้เจ๋งสุดสายุยังไม่จบเดียวหน้าไม่ใช่แบบนี้หรอกน่าจะนี้แหละส่วนโนเอลมี2 ตอนอันนี้แน่นอนมาการต้อนรับไม่ใช่น่าจะนี่เป็นได้หมดเลยอ่ะมันจะนี้ก็ได้โคตรน่ารักขออันนี้แล้วกันนี่เอาไปตอนที่2มันกลับไปอันนี้เรา perfect อันนี้กันนี่บาบาร่าน่าเป็นสุดเล่นบาบาร่าจบเนียนแรกโคตรแย่
ใช่นั่นอย่างนี้แหละบอกวันนี้แค่แชร์ไม่นับช่องอื่นความไม่เต็มใจคือในเรื่องที่นี้มันต้องมีตัวละครหลายตัวก็ไม่เชิงแล้วนะโซเบนนี่ดีอยู่แล้วล่ะมาที่เหลือมันโคตรสวยเลยนี่แหละเดอะเบสจบแล้วไลฟ์หมดแล้ว100 รูมันต้อง110ดีกว่านี่ก่อน152เนี่ย108 รูโอเค108 โลโอ้52 160โอเคพอดีไม่ต้องซื้ออะไรต่อง่วงไอ้กลับไม่เปิดใต้สังกนวิยะทำไมกูนึกถึงไอ้ตรงนี้วะทำไมนึกถึงกันโอยาวะใต้สังกนวิยะมันก็เอกโนมิยะดิแล้วว่าโชคดีโชคดีบ้าอะไรเอกโนมิยะนะแต่มีสายฟ้ามีสายฟ้าตัวน้อยมันจะเป็นสายฟ้าที่ล้อมไปรอบหนึ่งเต็มแล้วก็ได้ของโคตรดีมาแต่ก็เล่นไปแล้วใต้นี้ก็เล่นลงไปแล้วมันก็โดดแม่งเลยกัน
ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะมีปลาอาวุธคราฟใหม่อะไรหรือเปล่าเพราะตรงนี้มีปลากระเบนจะไม่ได้มีกี่ที่เหมือนจะเคยตัวประมาณ3 ที่ตัวปลากระเบนก็ไม่ได้ง่ายด้วย You've got it! You got it! What is it? What is it? Is it another Paimon? นึกว่าจะไม่ทำแบบกล้องซะอีกVictory is almost ours! Whew, that was a tough fight! Yeah, you nearly got him! โอ้ Couldn't have done it without Paimon! You've got it! You got it! What is it? What is it? โอ้ Is it another Paimon? ได้ปลาเพิ่มป่ะแหมพาสซีฟโถดนี่มันดวงก็ไม่ได้แย่ปลาตื่นตระหนกต้อง5 แล้วก็แบบว่าเดียว So close, so close! Stay cool! Whoa! Nice เฮ้ย catch! กระดาษด้วย Advance! 10 damage penalty because overnight tempo narrow submarine the local 自分たちにとかにこうกลับมึงบอดดีกว่า ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะมากนะครับ ขอบคุณจริงๆโอเค
ต้องแปลงร่างก่อน Midnight Phantasmagoria. โอเคจบละไปละ